Hunmelan Ason pualun kan kimi dinge picture sa tumpen selam pon patangsi kedam tang arko ni phai kre nar keparni Karbut Festival Sertalin kapado pon bama hotsi laso ulamaljan mate video album kimi Karbiangla Autonomous Council EM Madhuram Lekthe dengpen Ingpu pon Jethan dame dinge pictures YouTube channel ke non het jongsi kangpula Puoi phit dame kasalam pon ke pamit he kajok pinang an jethan Anparata thekser serabang phobang phiatum cheparjang lu Lason si producer Hemari Be Lapen pasang terompi Lunsi po G10 Be feated akangsa inhipi Dili terang atum lapen labang swalun ketok lake longbir terang lapen ateo mate tune lake Samson inti lapen cheparjana bang phu lake lokhira minghu lapen cheparjana bang phi nongnam ka chethang klong cheparjana bang phi Serlibon BP DOP Sarmon Terang lapen Assistant DOP Dilip Terang Production Manager Rakesh Killing Director Protima Terangpi Makeup Artist Britney Ingtipi Atum Chirap Dunsi Selampon Labang swalun zir arkoi ni phai inkora isiar ni ang bangsang por phai po dinge pictures YouTube channel along upload por iklopisi dinge pictures ahem phu Elvinson biahin pen pachini